Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Полицехь Ӏазап хьаьгна 21 шо долу нохчийн кӀентан кхалхар, Оьрсийчоьнан неонацист Ахматан командирна Алаудиновна хилла цхьаьнакхетар, оьрсийн совдегар вен гӀоьртина аьлла, Нохчийчуьра латархо баьхке вар. Цунах а, и доцчух а лаьцна дуьйцур ду шуна хӀора кӀирнахь арайолучу Маршо радион 98-чу подкастехь ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. ХӀинццехь хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий, нагахь санна шайна кхераме дацахь. Ткъа хӀинца керланаш. Лачкъийна вигина полицин декъехь къизаллаш лелийначул тӀаьхьа кхелхина Нохчийчуьра Устрада-ГӀалара 21 шо долу Тазуркаев Висхан. И хаам бира Маршо радион редакцига республикера цхьана хьосто. Дуьйцург бакъду иштта оппозицин нийсо боламан жигархоша. Редакцин хьостан хаамашца, Тазуркаев кхаллале хьалха маьрша а ваьккхина, цӀа валийна хиллера. Амма цуьнан тезетехь хиллачара бахарехь, лечу хьоле валлалц цуьнан дегӀа тӀехь ницкъ бина йиттина ларш хилла. Ницкъахоша дихкина гергарчарна цунах лаьцна хаамаш нахала баха. Нийсо боламан хаамашца, Тазуркаев болх бечуьра лачкъийна вигина Устрада-ГӀаларчу полицин декъехь латтийна хилла карарчу беттан 6-гӀачу дийнера дуьйна. Дийцарехь, ток йоьттуьйтуш Ӏазап хьегийтина цунна тӀехь. Нохчийн оппозиционерийн хьоста чӀагӀдо, гергарчаьрга Висханан дакъа дӀалуш тӀедожийна хилла ша шена тоьхна велла алий дийцар. 2024-чу шеран аьхка Устрада-ГӀалахь чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин декъан керла куьйгалхо хӀоттийра полицин подполковник Насуханов Заур. Кадыров Рамзанан уллорчу накъост буьйралла дечу Ахмат, Терек тобанийн декъашхо хилла ву иза. Дийцарехь, Насухановс дакъа лаьцна Украинерчу тӀамехь. Устрада-ГӀалара полисхойн декъехь ницкъ беш хиларх лаьцна хьалха а бора хаамаш. Иштта 2021-чу шеран бӀаьста кадыровхоша лачкъийра Комсомольская эвлара вахархо Татаев Акраман. И полисхойн декъехь латтийра цхьа а бехк ца кховдош кхаа кӀирнахь герга. Устрада-ГӀалахь стаг лачкъорах тӀаьххьара хаам кхечира 2024-чу шеран гӀуран беттан 29-чохь, яздира Нийсо телеграм-канало. Вуьйцург ву 17 шо долу Ванаев Рамзан. Иза а вара болх бечуьра дӀавигина, ахча даьхна хиллера цунах. Оцу информацин кхечу хьошкара тоьшаллаш дац кхаьчна. Нохчийчоьнан Ӏедалша тергал ца до регионерчу ницкъаллин структурийн белхахошна тӀелатарш динчул тӀаьхьа республикехь нах лечкъорах, хьийзорах, дуккха а зачисткаш ярх лаьцна хаамаш. Оьрсийчоьнан Ӏедалан векалш а пен бетта цу хьокъехь информаци яржорна. Ассаламу алейкум, друзья, всем добрый день. Короче, день такой интересный сегодня. Ахмат олучу нохчийн спецназан буьйранчас Алаудинов Аптис зорбане яьккхина Фриц никаца вевзаш волчу Русич цӀе йолчу диверси-штурман талламхойн тобанан куьйгалхочуьнца Мильчаков Алексейца яьккхина видео. Ша Оьрсийчоьнан нацист ву бохучу стагца цхьана кадрехь нохчийн инарла гучувалар тайп-тайпана хьежамаш а болуш тӀеийцира Z-блогерша, кхул хьалха кадыровхошна масийттаза критикаш еш хиллачу ультра агӀор болчара. Тхан редакцино билгал ма-даккхара, 2014-чу шо дирзинчул тӀаьхьа дӀасабохийна хилла оьрсийн националистийн болам цхьана декъехь меттахӀоттийра тӀаьхьарчу шерашкахь президентан администрацин, кхерамзаллин ницкъаллин Ӏуналлехь. Украинехь тӀом болийначул тӀаьхьа ерриг Оьрсийчохь керла вовшахтохараллаш гучуйийлира империн, мигранташна дуьхьал повестка яржош. Цуьнца цхьаьна шаьш ур-атталла ультра аьтту агӀонашлахь Мильчаков лоруш стаг вац. Ткъа цуьнан кӀезигчу агӀонаша чӀагӀдо Алаудиновца цхьаьнакхетар ца бевллачу денна яьккхина тактикан гӀулч яра аьлла. Мильчаковца цхьаьна 5 минотехь дӀаяздинчу видео тӀехь къамел деш цхьа нохчийн инарла бен вац. Алаудиновс Русичин командирах, цуьнан гӀовсах герз лелорехь вежарий олу, шаьш хӀинца юкъарчу тӀамо вовшахтоьхна олий тӀе а тухуш. Хабарна шера воцу Мильчаков кхеташ хиллера шен агӀончаш критика йийр хиларх. Цхьанна а ма мотт кхузахь цхьаъ цхьаннах кхоьруш хиллий, я цхьаммо цхьаъ охьатаӀийний, элира цо. ДШРГ Русич канало зорбане даьккхина цхьаьнакхетарехь даьккхина сурт. ДоттагӀаллин кепехь хилира и, хӀора шена хетачу тӀехь висира аьлла билгал а доккхуш. Цу постан бухахь негативе 11000 сов комментарий йитина. Цул тӀаьхьа Мильчаков шогачу кепехь вистхилира шен реза боцчаьрга. Хьаьнца хӀун лело деза, шена хаьа шена аьлла. Цу хаамо чӀогӀа гӀовгӀа эккхийтира Z-блогершна юкъахь, националистийн повесткана тӀетовжучу нахала. «Говорит Топ Z» телеграм-каналан авторо Рассказов Евгенис цуьнан масалца дийцира, ша Русичера футболан фанатех, неонацистех лаьттачу «Эспаньола» талламхойн бригаде дехьа стенна велира. Ткъа кадыровхошна критика йинчул тӀаьхьа Ставрополехь лаьттачу Гузенко Егора видео зорбане яьккхира, цу тӀехь цо дӀахьедира, ша цкъа а шен идеях дӀахедар вац аьлла. Мильчаков, Алаудинов ву санкцийн тептаршкахь. Националист Американ пачхьалкхан департаментан реестре язвина 2022-чу шеран гурахь Украинехь тӀеман зуламаш дарна. Цу документехь яздина ду инзаре къизаллаш лелош стаг ву аьлла гӀараваьлла хилар. Оццу тептарехь Алаудинов ву 2014-чу шарера схьа дуьйна. ХӀетахь Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин гӀовс вара иза. Махкара бахархойн бакъонаш талхор санкцеш кхайкхинера цунна. Алаудинов, Мильчаков цхьаьнакхетар кхето мегар дара Кадыров Рамзанан гоно керла бертахой лоьхуш хиларца, элира редакцица хиллачу къамелехь Европехь болх бечу нохчийн политикан цхьаллин ницкъ организацин куьйгалхочо Сулейманов Джамбулата. Хила тарлург ду, бохура цо, нагахь санна Путинан Ӏедал дохахь, оьрсийн националисташ керлачу политикан архитектуран контуршкахь мехала дакъа дӀалацар. Цу хьолехь, Сулеймановна хетарехь, шайн оьгӀазло нохчашна, кхин а шуьйра аьлча, массо а кавказхошна дуьхьал ерзо мегаш ю цара. Я цаьрца берт даха дезар ду, Путинан го бехке беш. Нохчийн маттахь «Нохчийн библиотека» литературин подкаст арахоьцуш ю Маршо радионо. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йоллу платформашкахь. Язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Нохчийчуьра латархо Эльдукаев Тархан эххар а бехке вина совдегар Гуршумов ТӀаир, иллиалархо Руссо Авраам вен Ӏалашонца кӀело ярна. ТӀелатар дечу заманчохь лазийра Гуршумовн ваша. Талламхоша дийцарехь, Эльдукаев лелаш хилла Москвара Черкизан базаран долахо хиллачу Исмаилов Тельманан омарца. ГӀуллакхан материалаш дӀахьажийна прокуратуре. Руссо Авраам лачкъорца доьзна Эльдукаевна дуьхьал кховдийна кхин цхьа бехк юхабаьккхина. Зуламхо жоьпалле озо магийна хан чекхъялар бахьана долуш яздо «Коммерсанто». Талламхоша дийцарехь, Эльдукаев хилла Исмаиловн кхерамзаллин урхаллин куьйгалхо. Исмаиловна, Гуршумовна юкъахь бизнесца доьзна дов даьлла хилла. ЧӀагӀдарехь, Исмаиловс ахча, герз дӀаделла боху Эльдукаевга, цунна тӀедиллина хилла Гуршумов вен кӀело яр. Иштта зулам дечу хенахь цуьнца хир болу нах а цо дӀабаха безаш хиллера. Эльдукаевс мехах лаьцна хилла 1996-чу шеран гӀуран баттахь герз тоьхна Гуршумов ТӀаир вийнарг, ткъа цуьнан ваша Гуршумов Тельман лазийра. Зулам динарг мила ву къаьстина дац тахана а. Талламан комитетан хетарехь, оццу сценарица 2006-чу шарахь Руссо Авраам вен гӀортарна таӀзар дира бехкечарна. Руссо Авраамна чевнаш йира, амма дийна висира иза. Эльдукаевс бехк тӀе ца лецира, иштта цо харцдо ша Исмаиловн хадархошлахь хилар. Цуьнан адвокаташа чӀагӀдо, цу зуламашкахь цо дакъа лаьцна хиларх тоьшаллаш дац, ткъа иштта цунна доккхучу бехкашхула зуламхо жоьпалле озийна магийна хан чекхъяьлла бохуш. Оьрсийчоьнан официалан хьаькамийн социал машанашкара блогаш, каналаш дӀакъовла тарло хаам бина таллам баран «Система» проекто. Информацех лаьцначу низаман тӀаьххьара тӀетохаршца догӀуш, шен агӀоне язвелла 10 эзар стаг волу блогерш шайх лаьцна Роскомнадзоре хаамаш чубала беза леринчу реестре яздайташ шаьш. И ца дахь, 2025-чу шеран дечкен беттан хьалхарчу дийнера схьа дуьйна церан интернет-хезаш дӀакъовла тарло. Реестр теллича, «Система» проектана гучудаьлла Оьрсийчоьнан Ӏарачу гӀуллакхийн министраллин официалан векална Захарова Мариян аккаунте язвелла 500 эзар гергга стаг хилар. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан 2 миллион 48 эзар. Иштта Пачхьалкхан Думан депутатийн Делимханов Адаман, Бутина Мариян, Останина Нинин, Толстой Пётран, Луговой Андрейн, кхиболчийн. Реестрехь шайн блогаш дӀаяздайтина кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхочун гӀовс Медведев Дмитрийс, Пачхьалкхан Думин спикеро Володин Вячеславс. Иштта оцу тептаре яздина Кремлан, Пачхьалкхан Думин, ТАСС агенталлин, Russia Today телеканалан официалан каналаш. Системо кехаташ кхехьийтина шайн каналаш Роскомнадзоран реестре яьхна боцчу лакхарчу даржашкара нахе. Захарова Марияна ца лиънера маса хаттарна жоп дала, редакцин бланк тӀехь хаттар схьадаийта шега аьлла. Депутато Луговой Андрейс элира, журналисто ледар лоьху реестрехь информаци. Цул тӀаьхьа редакцица зӀене елира цуьнан гӀоьнча. Цо бахарехь, Луговойс Госуслуги порталехула стохка дуьйна кехат чуделла, шен каналан регистраци е аьлла. Амма билггал муьлхачу дийнахь аьлла шега хаьттича, цо ца дийцира. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла шуна Маршо радион керлачу хаамийн 97-чу подкасте ладогӀарна. Баркалла ала лаьа тхан белхашна аша гӀортор латторна, язло тхан агӀонашка, тӀаккха дицлур дац шуна рогӀерчу кӀирнахь тхан подкасте ладогӀа. Шуьца вара Эрснон Казбек. Марша Ӏойла шу.